yettɛawad, wa ixeṭṭeb yettɛawad, ur ttlummut a leḥbab, tagi ay d lḥala imeslab. Awar ijaḥ ṛṛay-ik, ad tɣilleḍ yezha wul-ik, kečč ur telhiḍ d yiman-ik, akka i d imeslab. Bedda ad twaliḍ leslak, kker ad tawiḍ lehna-k, ma teqqimeḍ d lehlak, akka i d imeslab. Awar ijaḥ ṛṛay-ik, ad tɣilleḍ yezha wul-ik, kečč ur telhiḍ d yiman-ik, akka i d imeslab. Bedda ad twaliḍ leslak, kker ad tawiḍ lehna-k, ma teqqimeḍ d lehlak, akka i d imeslab. Akka i d imeslab, wa izad s leḥsab, wa izegl-it ṣṣwab, wa ixeṭṭeb yettɛawad, ur ttlummut a leḥbab, tagi ay d lḥala imeslab. Akka i d imeslab, wa izad s leḥsab, wa izegl-it ṣṣwab, wa ixeṭṭeb yettɛawad, ur ttlummut a leḥbab, tagi ay d lḥala imeslab. Nufa-d abrid nelḥa deg-s, ad nteddu nugi ad naweḍ, akken i tt-yufa umeksa ad tt-yeks, akka am imeslab. Nebɣa nezhu, nebɣa neḍsa, ddunit ad nečč tiḥlaweḍ, ad nečč zzher i ɣ-yekkes, akka am imeslab. Akka i d imeslab, wa izad s leḥsab, wa izegl-it ṣṣwab, wa ixeṭṭeb yettɛawad, ur ttlummut a leḥbab, tagi ay d lḥala imeslab. Akka i d imeslab, wa izad s leḥsab, wa izegl-it ṣṣwab, wa ixeṭṭeb yettɛawad, ur ttlummut a leḥbab, tagi ay d lḥala imeslab. Akka am imeslab. Ad yeslef tura umɣar-agi yella lexlaṣ. Ṣṣbeḥ tameddit d ṛṛadyu. Kul meqqar i teqbaylit imi yettḥessis. Ulac akk anda ara axxam ma yusa-d nnig-neɣ. A Sidi Ṛebbi, ur ggan, ur ttaǧǧan win-agi. Wagi iban d aqcic amecṭuḥ. Lemmer ittuṛebba, lemmer ittuṛebba, wellah ma yexdem akka. Une montagne de blocs de béton déchiquetés, de tiges de ferraille, de morceaux de bois, comme une mer de décombres. 3 mètres de gravats sous nos pieds, les habitants ne reconnaissent rien. Ils peinent à retrouver même leur rue, leur maison. On bute sans faire attention dans un reste d'obus, dans une poupée ou dans une horloge qui affiche 5 heures, l'heure à laquelle a débuté l'attaque. Saïd, 38 ans, est sidéré. Timura merra d ṭṭrad, d imenɣi. Iwacu akka, iwacu? Yal yiwen ad iɛic akken i s-yehwa, wanda i s-yehwa. Meɛna llan wiyaḍ, i nutni kan. Imaginez, vous avez grandi dans un endroit, vous y avez encore beaucoup de rêves, et puis tout est broyé, pulvérisé. Cauchemar. La famille Mouawad a eu un peu plus de Atan daɣen d lawan ad tebdu nnuba-nni ifennanen. Ad ɛeddiɣ kan, ad rẓeɣ yemma-s ugiṭar-agi-ines, ad thenniɣ. Ɣileɣ acu n urgaz. Akka. Meɛna, kif kif i tennam netta meɛna-inu. Pourquoi ces gens-là s'en prennent à nous, à des civils ? Pourquoi nous ? On n'a jamais blessé personne. Beaucoup de familles abandonnent la Bosnie, la qu'une obsession, là-bas. Jeddi, amek telliḍ a jeddi? Labas? Cedhaɣ-k. Aṭas, aṭas. Aslama ay amɣar. Amek tettiliḍ? Ur k-yuɣ wara? Nusa-d, ncedha-k, nusa-d. Sɛiɣ-d tiseddarin akka aṭas i yellan. Ay at taddart, labas? I wiyaḍ? Ulac wi d-yellan, ay amɣar. Ad nekkni k-icedhan, arrac-agi ugin ad ṣebren fell-ak. Imi d les vacances, nniɣ-as meqqar ad nruḥ ad t-id-nẓer. Ɛeddi, ɛeddi s aṣalun, tura d-aseɣ. Ih, yerbeḥ. Mačči d arrac, d aɛli. Allah ibarek. Son corps doit être là-dessous. Je reste là, j'attends que les bulldozers le trouvent. Bedreɣ-t-id. Fouille comme vous le Ijmeɛ-d. Yemma, yemma. Les bulldozers ont ainsi sorti plus de 130 cadavres des débris. Il en reste encore 100 dans l'air poussiéreux de Chajaïa. Nniɣ-ak, a baba, Allah ibarek, tufiḍ iman-ik dagi. Wallah, Allah ibarek, a tasaɛet, ar s-yenna d lesṭan. Ala a mmi, ur sɛiɣ ara. Snat texxamin d uṣalu. Aṣalu, inebgawen uzal, yiwet texxamt inebgawen n yiḍ. Win yeṭṭef lḥal, yusa-d si lbeɛd. Tayeḍ i nekkini, d ayla-w. Allah ibarek ay amɣar. Nekkni nenna-yas amɣar-nni yerwa lḥif. Ur yesɛi ḥedd lwali, nekkni kan d-yewwi lḥal ad nruḥ ad s-nbedd. Ah, dagi kulci lḥal. Hada idrimen kan. Ula d trisiti dagi ur tettruḥ ara. Lgaz daɣen kan lḥiḍ. Yekfa usegrir n teqratin. Allah ibarek. A jeddi, axxam-agi tgiḍ am les films, ad steɛṛfeɣ yes-k. Allah. Maɛlic ad kem-id-ɛawneɣ a yemma Ḥayat? Ṣaḥit a yelli. Ruḥ ad tleɛbeḍ akked Nasim, dayen akk acu i tɛawneḍ. Nasim atan la yettlaɛab s les jouets. Nekk bɣiɣ ad kem-id-ɛawneɣ dagi. Qqim a yelli. Axmi llubya i uzekka. A yemma Ḥayat, ɣef acu tenniḍ-iyi-d ur s-qqar ara i baba belli tettsellim fell-as yemma? Akka a yelli, akka. Allah ibarek. Nniɣ-awen, lḥal ay teddu. Ad ɛeddiɣ ad wen-d-ssewweɣ ciṭ n lqut. Yan a yelli ɛiwen-iyi-d, yya. Je suis sans abri, sans avenir. Je n'ai pas de mots pour vous dire ce que je ressens. Imaginez, vous avez grandi dans un endroit où il y avait encore plus Ya, kif? Tout est broyé. Tibratin-inek ɛni tbeddleḍ-as ɛni l'adresse? Teẓriḍ? Ass-agi d ass amezwaru, ah? Tesliḍ? Hada, yal yiwen ad yehder ɣef wayen i t-yeɛnan kan, d aya. Des lapins ont survécu. La cuisine et les chambres sont restées debout. Sana, la mère de famille, a bien du mal à s'en réjouir. On a dû fuir avec nos quatre enfants avant que Acu i k-yewwin ar ɣur-s? Carnage. Ad iṣeddiq-it, lawan! Prennent à nous. Ini-ak ad iṣeddiq-it, yallah! Rien fait. On n'a jamais blessé personne. Kima ad ɛeddiɣ, sebɣa ad awḍeɣ. Beaucoup de familles tentent de sauver des décombres une couverture, un matelas, un oreiller à rapporter avec eux. Osni, lui, n'a qu'une obsession, retrouver le corps de son fils. Le vieil homme, Angelaba, comme hébété, s'est assis sur un parpaing au milieu des ruines. Mon fils de 26 ans est le dernier à avoir tenté d'évacuer la maison. Ils étaient déjà tous partis. Il était encore dans le quartier quand les bombes ont commencé à tomber. Il était encore dedans. Son corps ne bouge pas. Je reste là, j'attends que les bulldozers le trouvent. Il est tout nu, comme vous le voyez. Lxedma n warrac. Twalaḍ tayi? Akka. Akka. Twalaḍ? Qrib ad yajed neɣ mazal? Ṣber ciṭuḥ, mazal. Yeffeɣ-ik leɛqel. Iyya-d kan ad m-d-iniɣ. Ata. Zid acu tenniḍ Tafat? Nekk jamais ad semḥeɣ deg Mama Ḥayat. Anda terzef ad dduɣ yid-s. A Tafat, ur s-tenniḍ ara baba-m acu txedmeḍ deg uxxam n yemma-m. Ur s-tenniḍ ara belli ad ttsellim fell-as. Ḥeqqa papa, ad ttsellim fell-ak yemma. Ay, ad s-nɛawed nur. Ha. Twalaḍ? Abrid-aya. Voilà, twalaḍ? Iqbel Ṛebbi a baba. Ncallah, fell-aneɣ d fell-awen. Atan daɣen yusa-d ẓẓec-nni. Qqim, qqim, nekk ad tt-id-ldiɣ, qqim. Ɛemmi Muḥ. Rǧu Sami. Ad kecmeɣ. Ah, xaṭi, xaṭi. Ax agiṭar-ik truḥeḍ. Ass-agi sɛiɣ inebgawen. Yusa-d Ɛli n twacult-is. Ɛli d dagi. Ah, mačči ass-agi ara ten-teẓreḍ. Uɣal ad tgeḍ ulac agiṭar ad ten-teẓreḍ. Ax, ax, ax. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Meɛna cwi fell-as tagi, ruḥ. Ruḥ, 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 ruḥ. مساء الخير يا يما. مساء الخير. Acu wagi? Wagi, mačči inu wagi. N Yanis. Yanis, yeǧǧa-t-id ɣur-i, yenna-k azekka ad d-aseɣ ad t-awiɣ. Yessetḥa axxam-nsen meskin. Yessetḥa imawlan-is, yak. A fell-ak i yecbeḥ. Netta yessetḥa imawlan-is. Keččini ma ulac, ur tettsetḥiḍ ara. Ma yebɣa Rebbi wala-k-id lǧiran, yak? Ala a yemma, usiɣ-d am uccen. Am uccen, am uccen. Ḥric. Annaɣ a Rebbi, amek i teḍra yid-i, annaɣ. Ceggɛeɣ-am un message. Ufiɣ iman-iw di chômage. Sawleɣ-am di tilifun. Ɛemmi Muḥ bɣan ad yi-nfun. Ay texdem tayri deg-neɣ, ay texdem tayri. Ama d keččini, ama d nekkini. Ya ɛemmi Muḥ, ddunit-iw truḥ. tegganeḍ ara netta i keččini. Yeɛni d taguni i d-yefna. Ḥass, selmed. Ass kamel d iṭṭes, mi ara d-iḥḍer yiḍ, ad isgembir s ugiṭar-is. Acu ara txedmeḍ? Jamais même pas tconcentriɣ f uxeddim. D tagi d tamɛict ubatimu. Ma tkemmel akken, ad tezzenzeḍ. Ihi, d agi i ixuṣṣen daɣen. Ad nzenz axxam. Akka, a Waɛli, ah? Akka. Tferrǧeḍ fell-i lǧiran. Ziɣ d keččini i ixedmen annect-a. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Tḥeccmeḍ-iyi ar medden. Amek ara sekreɣ tura udem-iw? Ṣaḥḥit a Waɛli, ṣaḥḥit. Kemmel akka, kemmel. Ẓriɣ. Zik meqqar ṣṣut yebɛed. Tura sṭenṭun dagi fell-aneɣ. Aya bezzaf i tqellqeḍ iman-im. Ah, axti, uli lekma nuḥ ɣur meɛna ur tetteɣ ara. Kkes-iyi kan lkas-nni ttxil. Ṣaḥit. Ad tesweḍ ayefki? Ṣaḥit, wellah ar nerba. Mačči kemm i netta. Ad tesweḍ a mmi? Efk-as kan ad isew, efk-as, xemmeɣ. Sew ciṭuḥ uyefki. I kemm d acu ara teččeḍ? Ṣaḥit, nekk ččiɣ lbanan, swiɣ lejus, d ayen, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ciṭuḥ ufenǧal lqahwa yelha. Ciṭ lqahwa kan ur yettḥawal ara, sɛiɣ la tension. Ccafuɛa. Ax, telha lqahwa, telha. Kemm i d-tessaked. Ṣaḥit. Ax, ax, ad teččeḍ tagaṭut, ax. Yerwa, yerwa. Ṣṣeḥḥa hat. Ur yessetḥa ara, yečča lbanan, yeswa lejus. Ihi, ax kemmini. Wellah ma zemreɣ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sbeɣ kan afenǧal-agi lqahwa, berka-yi. Efk-as tatteffaḥt i mmi. Atan zdat-s ma yebɣa ad yečč. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wellah ar bezzaf. Ṣṣeḥḥit tazmert-im. Ah, lxir yella, i wacu? Tqellqeḍ-d iman-im bezzaf, wellah ar bezzaf. Yak meɛna ur tettqelliqeḍ ara iman-im, ad nruḥ ɣer s axxam-im. Ttxil-m, ur d-wdeɣ sskeṛ-nni anda yella. Oui, anɛam. Xir, ncallah. Ah, Yanis. Saɛid. Ça va? Ya wara. Labas. Lḥemdullah. Ɛemmi Belqasem, ça va cwiya? Ma yebɣa Rebbi. Tura ad d-uɣal. Ok, d'accord. Ziɣ akka, xaṭer tessawel-iyi-d yelli. Tenna-k niqal nettat d Qasi ad d-asen. Niqal, taggara-inek Ɛli, ad nruḥ nekkni d imezwura. Ih, ṣber ciṭuḥ di lɣerḍ-ik, ur nettɛeṭṭil ara nruḥ. Acu i yebɣa akka mmi? Yebɣa ad iruḥ ad iger aman n tasa. D aya, kker a mmi kker. Ruḥ, tbeɛ akulwar-agi, tawwurt tamezwarut d tinna. Ɛemmi tenniḍ, ay yebɣa ad iɛawed zzwaǧ. Dɣa kemmini, mazal-it tura winna i wexxam akked dderya. D amḥen kan ay imeḥḥen iman-is, d aya. Yiwen umeɛdur, wayeḍ d lḥeqq-is. Argaz meqqar, yeḥwaǧ wara t-irefden. Tura, netta tamɣart-is temmut. Amɣar i t-irefden d tamɣart. Meqqar kunwi ɣef tasedda-nni i s-ilaqen akkagi ad terfed. Iyyah. Ad tafeḍ kemm i s-ilaqen. Dɣa atan ar ɣur-m aɣ-it. Acu n lehdur-agi, Seɛdiya? Ur tessineḍ ara ad thedreḍ a tinnat? Azekka tewwiḍ daɣen keččini winna. Zgan ččan-k-id ifassen-ik. Ma kan nufa ar jeddi umi d-newweḍ. Ar jeddi? Ɛni jeddi-k yesɛa tagiṭart? Ih, ẓriɣ, meɛna ur ẓriɣ ara anda t-yerra. Aha kan berka smaṭa, ruḥ err-itt s amkan-is. Nniɣ-am, anef i uqcic tranquille. Lɛeb a mmi yes, ɣur-k ad terẓeḍ. Yak? Nniɣ-am, ɛni yettɣenni Waɛli-ina? D ayagi i t-ixuṣṣen. Leɣna kan i t-ixuṣṣen. Ahat ur uref ara. Xas yettɣenni, ttɣennin akk medden. Lefɣak ɣef wawal i tḥeccmeḍ-iyi. Ha? Nniɣ-am sew lqahwa-nni, ma ulac ad tismiḍ. Dayen ṛwiɣ, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, wellah ma zemreɣ. Mi berka ṭṭu. A baba, efk-iyi tasarut n tḥanut. Amek? Isura tḥanut? Wagi yellan ɣef tewwurt. Ala, ala. D nekk i tt-yeḥlaǧen. Acu ara txedmeḍ s-yes? Ɣur-k kan ama tferfli i lekriḍan di tḥanut, ha? Ala, ala. D lxir kan. U ma ulac uɣilif, umbeɛd ad k-id-sfehmeɣ. Ṣaḥit a baba. Meɛna, amek... Aha, wicqa. Yella Yanis. Netta ad yessidren. Ihi ruḥ ad d-ihla, ttḥadaret iman-nwen. Ɣur-k ad tessuḍ ddwa-k. Ṣbaḥ lxir ay amɣar. Ayma. Txelɛeḍ-iyi. Ad lxir d rrbeḥ. Sani akka tḥareḍ? Ulac. Nniɣ-as kan ma yella wacu teḥwaǧeḍ ad k-t-xedmeɣ, d aya. Ṣaḥit, ṣaḥit. Mazal ur ssardeɣ ara. Iruḥ ad tessirdeḍ. Ma yella wacu teḥwaǧeḍ, aql-i di tkuzint. Ḥwaǧeɣ lehna i uqerruy-iw. Wigi, ɣef leḥsab-agi, ad ɛeṭṭlen ɣur-i. Cwi kan yeggan deg uzal. Yeɛya. Yesdeḥ aqerruy-iw. Lxir fell-awen. Ɛeslama. Wali, as-yeqqar baba, ɣef 2 ḥwaǧeɣ kan mlil ɣef tewwurt n ubatimu. Yekker neɣ mazal? Waɛli, tedda Waɛli. Yad teswa cṭeḥ uyefki. Yella lgaṭu. Ah, wala ṣaḥ. Nebɣa ad teččeḍ tirga. Ečč. Ma d-yas-d Dda Waɛli, ini-as ad yi-d-yefk agiṭar-is ad leɛbeɣ ciṭuḥ. Lukan d-ugrar ɣur-i, ad k-t-fkeɣ yakk. Lameɛna ini-as, anda teẓriḍ ahat ad k-t-yefk. Ah, sers-it kan dinna, a Yanis. Yakan ad d-nwali akarṭun-agi. Ttraḥ dagi ɣas. Yexṣer ukumumbar-agi. Ad ẓren s deffir-agi terwi, aṭas n sselɛa i ixeṣren. Ad akka tansen s axxam. Mani aṭas, ad naɣ-terreḍ akk annect-agi. I kunwi ayɣer ur ttṣeddiqem ara? Nniɣ-as i umɣar, mani tessneḍ d bu tegrint, i k-yeqqar ad d-jmeɛ akridi neɣ ad s-nernu aseddeq. Ar d-yeggri deg-s axiḍ. Taḥanut akk ad tekfu, ala karni-agi n ukridi ad d-yeqqimen. D irmen-is akk atnan di berra yakk. Atan qrib ad tekfu les vacances, ad tuɣalem ar taddart. Ala, yenna-d baba dagi ara neqqim. Ih, ula d baba-k iɛǧeb-as lḥal dagi. Lxir, a yemma, ṣbaḥ lxir. Ɛeslama a Dda Waɛli. A mselxir. Lxir a mmi. Mselxir. Mselxir, ih. A Dda Waɛli. Acu? Yenna-k baba, ad k-ẓreɣ di berra ɣef 2. Abzuǧ? Ih, ih. A Dda Waɛli. Acu? I tesḥefḍeḍ agiṭar? Tesḥefḍeḍ acu? I tesḥefḍeḍ agiṭar? Ya, ayyen ad tesḥefḍeḍ agiṭar? Bɣiɣ ad ɣenniɣ. Ɛawed ur teḥfiḍ ara agiṭar, ad teddiranjiḍ akk lɣaci. Ala a dadda. Ad ɣenniɣ kan mi ara ṭṭsen. Ya, mi ara ṭṭsen. Voilà. Tura amek ihi? Ini-as, yella Rebbi yid-neɣ a gma. Taḥanut texla, akridi yeqwa, aɣebbar yečča-yaɣ. Awa, tagi d taḥanut n ukridi d uɣebbar tagi. Mačči akka i tenwiḍ. Ffɣent-iyi tirga mxalfa. Cukkeɣ ad k-ḥliǧeɣ aṭas ay Anis. Muqel kan keččini amek. Di ssaɛa d-ttuẓ akk aqerru-k, aql-i deg yid-k, ama nerra taḥanut-agi xir n wakken tella akk. Ncallah a gma, ncallah. Ba, akka tessufeɣ akarṭun-agi n sselɛa-agi ixesren, akka. D ṛṛay igerrzen. Sslam ɛlikum. Lɛeslama-k a ɛemmi Muḥ. Ad ken-isellem Rebbi. Eh, voilà. Ufiɣ tawwurt da, dɣa kecmeɣ-d. Slama-k. Et alors, qu'est-ce que vous faites? Aql-ak tettwaliḍ, nekker-as i tḥanut-agi amar ad yekker sseɛd-is. Bien dommage. Kan zemreɣ ilaq ad ken-ɛawneɣ. Ɛyiɣ tura a mmi. Aṭas i d-fkiɣ. Acu d ikarṭunen-agi merra? D ikarṭunen n sselɛa ixesren. Keččini, ansi akka? Ah, ben, au marché. Akka i d-afeɣ dagi, ad tɛawen kra qeḍyan d asawen, ah. Tura uɣaleɣ comme d'habitude. Axxam yeččur d iɛeggalen. Ad k-ten-iḥrez Rebbi. Ad k-ibarek Rebbi. La sɛiɣ yiwet teḥkayt ma yella, yiwen ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Nniɣ-ak a ɛemmi Muḥ, ma yella au marché i tleḥḥuḍ, ilaq ad truḥeḍ tura. Sinon, le temps, il passe vite. Ah ouais, ouais, ouais. T'as raison. Ihi, mi ara d-uɣaleɣ, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, ah. Ncallah. Allez, ad ken-iɛin Rebbi, au plaisir, ah. Ok. Di lehna. Fi laman. Ya axi, a ɛemmi Muḥ, ya axi. Bismillah. Ɛli. Ata wa. Ṣaḥit. Tɛeṭṭleḍ, ur k-d-yenni ara Ɛli uqcic? Ala, yenna-yi-d d ccɣel kan i yi-yeṭṭfen. Yella kra teḥwaǧeḍ? A Sidi Ɛli, tebɣiḍ ad yi-tlikidiḍ? Presque ad truḥeḍ s axxam. D asemmiḍ, ay aḥbib, d asemmiḍ. Anda yella d asemmiḍ, aql-ak tkufreḍ d iman-ik, yernu d iṭij a Sidi. Wa iṭij, tennumeḍ kečč di tmurt, mačči kif kif dagi. Akka, nruḥ ad nḥewwes cwiya. Keččini tessneḍ akk tizerbatin n temdint-agi. Ay tawḍeḍ ad ḥewseɣ. Yernu ad nɛeddi qbel lqahwa, ad nsew lqahwi, u ad ndumel. Yeḥsa s lɛebd dumili. Yani, ad k-d-fkeɣ ṭṭriḥa, iya. Nekk ad k-d-fkeɣ ṭṭriḥa, iya. Akka ara nwali tura. Yelha lḥal dagi, yelha. Acu? Iḍelli d nekk i yessirden iceqduren. Ass-a d nekk i yessirden iceqduren. Ay, umbeɛd? Umbeɛd? Maɛlic. Lweqt-agi win yettsetḥin, ur d-yettawi ara lḥeqq-is. Mačči am kemm zun uqadmum am uqerru. Acu akka a tullas? Ana, nniɣ-as. A nanna, nṭeq a Ferruǧa, ma yella llan, aql-i ssirideɣ leḥwal. Ma yella llan wacu yumsen, awi-t-id ad t-kemmleɣ. Tella tkukuṭ teccaḍ-iyi, ad am-tt-id-rnuɣ. Maɛlic a nanna, awi-d takukuṭ-im, rnu-d akk tikukuḍin n lǧiran, tagi Ferruǧa ɣer tḥukk mliḥ. Ad kem-wteɣ s uportable-agi, ad bḍuɣ aqerru-m ɣef sin. Ayɣer? Lukan ad yerreẓ. Déjà yella-s. Acu ad twaliḍ? Xiḍ-iyi-tent. Ah, lwaji. Atta, walit kan amek i tt-yerra ufurnu. Di leɛnaya ma yella iḥukk-itt, tḥadreḍ-iyi-tt. Aya, dqiqa kan, hani yettṣuni portable. Allô? Xir a yyi. Ḥemdullah. Ay, tenna-d ad teslim fell-am tnuṭ-im tameɛzuzt. Tanuṭ-im ɛzizen, ah? Acu? Teḥwaǧeḍ-iyi weḥd-i weḥd-i? Aql-i tura ad kecmeɣ ɣer texxamt. Hay. Semḥemt-iyi kan ihi, a weltma ɛzizen, kemmel kan iceqduren-agi. Ur tettu ara akk tagi d taneqlit kkateɣ. Sixef iman-im, d lawan imensi. Tura, tura a nanna. Yeshel lḥal. Neɣ a yemma, ula d melmi d-tessawleḍ, almi d tura. Zzher-iw ad wteɣ leḥwal. Acu ineɣlen dagi daɣen? La ttwali kan a gma. Ini-as. Nniɣ-ak, iḍ-agi k-d-markiɣ, ass-a ad d-taweḍ ɣer tḥanut i yemma, akka. Ih, yerbeḥ, marki-d kan. Ha? السلام عليكم. يا سلام، ميمو. Aya. Sliman-ik, twaliḍ? Akka yeslam Rebbi. Aql-ak twaliḍ. Iwa, acḥal i d-tɛebbaḍ, a Mimo? Acḥal i d-teqḍiḍ, imi teẓẓiḍ akka? Ayɣer ur s-teddiḍ ara i uxxam, ad ddun yid-k, ad k-id-ɛawnen? Akka, ih. Yerna kečč t'es un vieux, ur tezmireḍ ara. Ih, kunwi i izemren. A kunwi, tebɣam ad nemmet, ad wen-neǧǧ abrid. Nekni ala, mazal-aɣ, on est là encore. Hata, ad nexdem-iken axemmem, lkuraj d idrimen. Kunwi tebɣam ad tɛicem kan akkagi simple, bla leɛtab. Allez. Ala, a Mimo. Mačči d ayen i tfehmeḍ i d ak-d-yeqsed. Netta, dɣa ad tɣaḍeḍ. Ay yeswaḥ. Qqim kan tura steɛfuḍ, teḥkuḍ-aɣ-d taḥkayt-nni. Cili wala kan ttṛaǧuɣ ad tt-id-teḥkuḍ. Ɣiwel, ɣiwel. Yad ad testeɛfuḍ. Ɛawed k-id-ɛawed, awi, awi. Aywa. Aywa. Wigi tixratin ɣur-i. Sidi Rebbi. D azɣal, ah? Mačči kan d azɣal. Ula d nekk futiɣ. Ah, ya lbyu, ya. Amek taḥkayt-nni? Tenniḍ deg wasif, ya. Ah, lḥif, kan iceqduren a weltma. Rẓ-iyi syaki. Ayen akk yekkes Rebbi deg wul-iw, efk-iyi-t-id ḥnin. Ayen i yerna di lmux-iw, efk-iyi-t-id ḥerceɣ am tuccent. Acu tebɣiḍ? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Bɣiɣ ad d-iniɣ, ha, tezziḍ ad tleɛbeḍ akked nanna n Ferruǧa. Xaṭer tilifun mi yeṣuni, d nekk i t-yamren bac ad iṣuni. Yah! Ih! Yernu ur tettu ara, ɛerka mazal ur ɣad ur s-ihḍer ara akaṣrun-agi. Aya ɣawla yernu ɣer nelluẓ imensi, yah! Ih! Ah bon? Tkellxeḍ-iyi, aha kan ad m-tt-id-ɣermeɣ. Ijeqduren? Ad rnuɣ imensi.